Hello everyone. In this video I gonna show you about Unit 2 and the title is that a good job. A good job in Khmer we say ការងារដ៏ល្អមួយ And the next point is the aim of the unit. What the unit wants you to know and understand. But don't worry here because all of these are covered again in the unit. បើអញ្ចឹងនៅក្នុង the aim of the unit នេះ the aim of the unit នេះបងប្អូនមិនចាំបាច់បារម្ភទេព្រោះវានឹងរៀបរាប់យ៉ាងលម្អិតនៅក្នុងមេរៀនរបស់យើងណាបើអញ្ចឹងគួរអត់ទាន់មករៀននៅពេលនេះទេយើងទៅសិក្សា vocabulary សិនណា My vocabulary people. How many people in the classroom? Or how many people in the meeting hall? បើអញ្ចឹង people ប្រែថាមនុស្ស job. My job is a teacher. បើ job ប្រែថាមុខរបរ outdoor. Some people are playing tennis outdoor. បើ outdoor យើងប្រែថាខាងក្រៅ text. I'm reading a good text. បើ text ប្រែថាអត្ថបទ letter. What letters in the word dog? បើ letter ប្រែថាអក្សរ engineer. Engineer means a person who designed the building or who controls the builder to build the buildings. បើអញ្ចឹងប្រែថាវិស្វករ zoologist. Zoologist means a person who research and study about animals. បើ zoologist ប្រែថាអ្នកសត្វវិទ្យា work. I work as a teacher. Work ប្រែថាធ្វើការ desert. Sahara desert. Desert has a lot of sense. បាទអញ្ចឹង desert ប្រែថាវាលខ្សាច់ Oirik. Oirik is a place where it pump the oil from the sea. បាទប្រែថាស្ថានីយបូមប្រេង earn. I earn $10 a day. បាទរកចំណូលបាន gym. I usually go to gym at the weekends. បាទប្រែថាកន្លែងហាត់ប្រាណ free time. In my free time I usually reading a magazine. បាទពេលទំនេរ cost. Many people like playing some game on the coast. បាទឆ្នេរសមុទ្រ hour. How many hours do you spend for your reading? បាទប្រែថាម៉ោង week សប្តាហ៍ snooker កីឡាវាយសី teach បង្រៀន university សាកលវិទ្យាល័យ study សិក្សា snake ពស់ animal សត្វពាហនៈ song ចម្រៀង walk ដើរ បាទចំណុចបន្ទាប់ starter. What are the jobs of people in your family? Tell the class. បាទតើមនុស្សក្នុងផ្ទះរបស់អ្នកមានមុខរបរអ្វីខ្លះមុខសាររបស់អ្នកហ្នឹងចូលប្រាប់មិត្តរំហាក់របស់យើងអញ្ចឹងឧទាហរណ៍គេនេះ My father is a doctor. My father's a banker ឬក៏ farmer អញ្ចឹងទៅ
my brother is an accountant an electrician យ៉ាងមកណាបើចឹងនេះគឺជាមុខរបរបន្ថែមទៀតដែលគ្រូដាក់ដើម្បីជំនួយចំណុចនេះណា accountant បាទគណនេយ្យករ banker ធនាគាររឹកអ្នកធ្វើការក្នុងធនាគារ electrician ជាអគ្គិសនី farmer កសិករ teacher គ្រូបង្រៀន nurse គលានុបដ្ឋឬក៏គលានុបដ្ឋាយិកា doctor វិជ្ជបណ្ឌិត soldier ទាហាន police នគរបាល businessman or woman អ្នកជំនួញ pilot អ្នកបើកបរយន្តហោះ writer អ្នកនិពន្ធ boxer កីឡាប្រដាល់two outdoor jobs អញ្ចឹងប្រភេទការងារដែលធ្វើនៅខាងក្រៅអាគារចំនួន2ណាហើយចំណងជើងបន្ទាប់នោះគឺ present simple ជាមួយនឹង he she it ប៉ុន្តែគ្រូអត់បង្រៀននៅទីនេះទេគ្រូមានវីដេអូតាក់ទងនៅនឹងផ្សេងមួយទៀតចាំឲ្យបងប្អូនទៅមើលនៅនឹងផ្សេងណាមកយើងចូលចំណុច tab script 2.1 Listen to and read about Andrew Johnson and Claudia Luke. What are their jobs? Where do they work? បាទអញ្ចឹងចំណុចទី2នេះឲ្យយើងចូលស្ដាប់ហើយនឹងអានអំពី Andrew Johnson ហើយនឹង Claudia Luke តើពួកគេមានមុខរបរអ្វីហើយតើពួកគេធ្វើការនៅឯណាអញ្ចឹងតើយើងទៅស្ដាប់Andrew Johnson សិនណាមុនពេលយើងទៅស្ដាប់ Claudia Luke បាទតោះតាមពីតទៅ Two outdoor jobs. Engineer Andrew Johnson. Andrew, 30, is an engineer. He comes from New Zealand, but now he lives in Scotland. He works on an oil rig 440 kilometres from the coast of Aberdeen. He works 12 hours a day for 2 weeks, and then he has 2 weeks holiday. He earns £200 a day. In his free time, he goes to the gym and plays snooker. He isn't married. បាទតោះហើយចំណុចបន្ទាប់យើងស្ដាប់ Claudia Luke ទាំងអស់គ្នាណា Luke. Claudia, 41, is American. She's a zoologist and she teaches at a university. She lives in California and works with her husband Jim at the research center in the Mojave Desert, where she studies snakes and other animals. She likes working in the desert. In her free time, she writes songs and walks her dog, Brewer. She earns about $60,000 a year. មកចេញមិនដែរបងប្អូនតន់ចំណុចគាត់អានទេបាទយើងលឿនតិចណាបាទមិនអីទេតោះឥឡូវលោកគ្រូជួយអានឲ្យពួកយើងណាEngineer Andrew Johnson Andrew 30 is an engineer បាទ Andrew មានវ័យ30ឆ្នាំគាត់គឺជាវិស្វករ He comes from New Zealand but now he lives in Scotland បាទគាត់មកពីប្រទេស New Zealand តែឥឡូវនេះគាត់រស់នៅក្នុងប្រទេស Scotland He works on an oil rig 440 kilometers from the coast of Aberdeen បាទគាត់ធ្វើការនៅស្ថានីយ៍បូមប្រេងមួយដែលមានចម្ងាយ440គីឡូម៉ែត្រពីឆ្នេរ Aberdeen He works 12 hours a day for 2 weeks and then he has 2 weeks holiday បាទគាត់ធ្វើការ12ម៉ោងក្នុងមួយថ្ងៃរយៈពេល2សប្តាហ៍ហើយបន្ទាប់មកគាត់មានពេល2សប្តាហ៍គឺថ្ងៃឈប់សម្រាករបស់គាត់ He earns £200 a day បាទគាត់អាចរកចំណូលបាន$200 200 pound ក្នុងមួយថ្ងៃ In his free time he goes to the gym and plays snooker នៅពេលទំនេររបស់គាត់ទៅលេងគាត់ទៅហាត់ប្រាណហើយនឹងលេងវា snooker He isn't married បាទគាត់មិនទាន់រៀបការនៅឡើយទេបាទយើងមូទៅកាន់
Claudia Look zoologist អ្នកសត្វវិទ្យា Claudia Look បាទឈ្មោះរបស់គាត់ Claudia 41 is American បាទ Claudia មានវ័យ41ឆ្នាំជាជនជាតិអាមេរិក She is a zoologist and she teaches at university បាទនាងគឺជាអ្នកសត្វវិទ្យាហើយនាងមករៀននៅឯសាកលវិទ្យាល័យ She lives in California and works with her husband Jim at the research center in the Mojave Desert បាទនាងរស់នៅក្នុងរដ្ឋ California ហើយធ្វើការជាមួយនឹងស្វាមីរបស់នាង Jim ដែលជាអ្នកធ្វើការនៅក្នុងមជ្ឈមណ្ឌលស្រាវជ្រាវនៅក្នុងវាលខ្សាច់ Mojave where she studies snakes and other animals បាទគឺជាកន្លែងដែលនាងសិក្សាអំពីពស់ហើយនិងសត្វពាហនៈផ្សេងទៀត She likes working in the desert នាងចូលចិត្តធ្វើការនៅលើវាលខ្សាច់ណាស់ In her free time she writes songs and walks her dog everywhere ក្នុងពេលទនេរបស់នាងបាទសរសេរបទចម្រៀងហើយនឹងដើរលេងជាមួយឆ្កែរបស់នាងឈ្មោះថា Brewer She earns about $60,000 a year បាទនាងរកចំណូលបាន$60,000ក្នុងមួយឆ្នាំបាទអញ្ចឹងបងប្អូនមិនច្បាស់បងប្អូនសារស្ដាប់បន្តិចទេណាបាទយើងចូលចំណុចបន្តទៀតបាទ pronunciation បាទអញ្ចឹងតើតើនឹង pronunciation វារៀងលំបាកបន្តិចបាទវាលំបាកស្អាតតែថ្នាក់យើងតូចហើយរៀននឹងរៀនខ្លាំងបន្តិចណាបាទហ្នឹងគេចង់ដល់ទៅលើ the pronunciation of s បាទការបញ្ចេញសំឡេងទៅលើពាក្យដែលបញ្ចប់ដោយអក្សរ s បាទអញ្ចឹងពាក្យដែលបញ្ចប់ដោយអក្សរ s យើងមានការបញ្ចេញសំឡេង3សូរណាគឺសូរគេហៅសូរ snake ហ្នឹងសូរសំឡេងពស់ពស់វិវាពស់ដកពស់ពស់ពើវិវាហើយដល់ពេលអក្សរ z នេះ snow សត្វ be flying បាទខ្មុំហើគឺបាទចំណែកសូរនេះវិញគឺសូរ is បាទឧទាហរណ៍ like comes ឃើញទេអានេះសូរវាគឺសូរខ្មុំហើអាហ្នឹងណាដល់នេះ teaches បាទតើឥឡូវលោកគ្រូនឹងបង្ហាញខ្ញុំតើតើនឹង rule នៃការ pronounce the word that end in s ចំពោះពាក្យដែលបញ្ចប់ដោយអក្សរ s បាទអញ្ចឹងយើងទៅមើលទាំងអស់គ្នាបាទនេះណា pronunciation of s at the end of words ហើយអញ្ចឹងការបញ្ចេញសំឡេងនៃពាក្យដែលបញ្ចប់ដោយអក្សរ s ណាបាទអញ្ចឹងយើងមើលយើងមាន3សូរគឺសូរ is សូរ និង z បាទអញ្ចឹងតើតើនឹងសូរ is គឺវាបញ្ចប់ដោយអក្សរ c ឧទាហរណ៍ថា raises buzzes boxes kisses watches dishes changes បាទអញ្ចឹងមានន័យថាអានេះគេផ្ដោតទៅលើ sound សំឡេងណាអត់តកតងនឹងអក្សរ e នេះផ្ដោតលើយើងមើលទៅក្នុង pronunciation ហ្នឹងគេហៅថាសិញណាគឺសំឡេងនេះគឺបញ្ចប់ដោយជំនៈ c នេះអញ្ចឹងយើងអានថា rises ដល់នេះពាក្យវាបញ្ចប់ដោយជំនៈ s សំឡេង sound នេះគឺអញ្ចឹង buzz buzzes box boxes kiss kisses បាទហើយអញ្ចឹងតកតងនឹងអក្សរបាទអញ្ចឹងមានន័យថាពេលដែលយើងមើលសិញវាទៅសិញហ្នឹងគឺនៅចុងសំឡេងបញ្ចប់ដោយសូរផសូរខសូរថហ្វនេះហើយនឹងវហើយនឹងហ្វបាទអញ្ចឹងពេលដែលវាបញ្ចប់ដោយ sound ដោយសំឡេងផខថហ្វនឹងហើយឬក៏
vợ rồi có vợ này hai cứ dương mình tranh số thì họ sleep books heads clips laps grab grab chúng tôi grabs mà đập pel số này cứ số bị flying là sặc mồm há này cứ mà chẳng grabs words bags falls dreams fans sings wears clothes mà chẳng cú đã nè pel là sầm lên này chuyên nhẹ bảo bị năng mà chọn đòi chuyên nhẹ bợ đợ gợ lợ mợ nợ năng mà xem tiền đấy cứ dương trâu mình trên số ai mà xin cho viên mình chọn xin viên mình chọn là số phợ khợ thợ năng bắt to đấy cứ dương mình trên số đòn đấy dương trên số this bà trắng nhà mình đã thằng ọc đấy mà bà mình toa được ai tụi mình xu lại năng đó vô đường bạn tịnh ai dương mình to từ một tịnh tiết mà chẳng nè tệ toàn thẹp script pi cho pi đấy thì ở dương đạp hai một bên chạt tao bị na được nông sâu na bị na không sâu na đó là chia sẻ của cú và hai thẹp script bạn đây mà chẳng bọn đạp tiền mà tích tầm ấy đấy. Point 2. Likes, works, writes, walks, comes, goes, earns, plays, is, teaches. Mà giờ mấy ai bây giờ mà sau ấy cứ sự riêng thế này bàn tay dùng miền rule đấy mình ấy đây dùng chăm là bản đất chạy mới con ai nhá nó không video đó ba trăm tự chia sẻ đấy mà ta tẹt to cho nó tí 4 complete the sentences bà chỗ bom pinประโยคbà cho những người Andrew is an engineer Claudia ấy ghê này bà đã máu she comes from bà nói như ai ôn thơ đó ôn thơ rồi ôn trong đăng tha chấm lại bà ôn trâu rồi coi như nào nữa ta ôn đạp tầng ọc liền đấy. Tape script 2.3. 1. Andrew is an engineer. Claudia is a zoologist. To đấy. 2. She comes from the US, he comes from New Zealand. 3. He lives in Scotland. She lives in California. 4. She works in the desert. He works on an oil rig. 5. He earns £200 a day. She earns $60,000 a year. 6. She likes her job and he likes his job too. 7. He goes to the gym in his free time. She walks her dog. Her dog's name is Brewer. 8. She's married. Her husband's name is Jim. Andrew isn't married. Mà lão ôn đằng pin tuần mình tuần đấy ôn tiếng nhầm lời thêm đó là khu của hai nhầm lời ba tờ chẳng ôn stop nào tiền đấy. 3. 1. Andrew is an engineer. Claudia is a zoologist. 2. She
comes from the US. He comes from New Zealand. 3. He lives in Scotland. She lives in California. 4. She works in the desert. He works on an oil rig. 5. He earns £200 a day. She earns $60,000 a year. 6. She likes her job and he likes his job too. 7. He goes to the gym in his free time. She walks her dog. Her dog's name is Brewer. 8. She's married. Her husband's name is Jim. Andrew isn't married. បាទអញ្ចឹងជាមួយមេរៀននេះបងប្អូនមានចម្ងល់អីក៏មិនសួរណាបាទបាយបាយ